Yang perlu kita berhijrah pada ini malam adalah hijrah akhlakiyah. Sesuai yang gurée tanyoe sampaikan Teungku Imum bunoe. Gurée tanyoe inoe dayah juga na jabatan lam gampông, bahwa uroe nyoe aneuëk tanyoe ka lalée, nyoe kheueh perlu tahijrah akhlakiyah. Karena uroe nyoe bala nyang paleng rayeuk bukan tsunami. Bala nyang paleng rayeuk bukan prang nyang berkepanjangan di Aceh hampir 30 tahun. Bala nyang paleng rayeuk uroe nyoe bukan gempa, bukan angin puting beliung, tapi bala nyang paleng rayeuk uroe nyoe adalah dangkal akidah, rusak moral aneuëk-aneuëk bangsa. Pakon? Jawabannya, karena mereka jauh daripada didikan agama. Jikalau Teungku beda that-that, roda berputar kehidupan manusia berbeda. Beda that-that aneuëk miet jinoe ngon aneuëk miet jameun. Lôn tuan jameun lôn jak sikula SMP, lôn pura-pura piep rukok keulasa SMP. Watée deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok tutong jaroe lôn. Yo lôn keu Pak Geuchik geupeugah bak ayah lôn. Dub nan teumakot keu Pak Geuchik jameun. Tapi hana miet jinoe bak Pak Geuchik lôn jak rukok. Pak Geuchik piep rukok sibak. Oke, Pak Geuchik kutampa keu manyak-manyak piep rukok. Itu pang nyang Pak Geuchik bék sombong that péng gampông dum ho neuba. Hai, maksud Pak Geuchik itu. Hana. Lôn woe sikula ngon tangen jameun. Wéng tangen, wéng tangen dari Pangwa u Meureudu, na 2 kilo teungoh leubeh kureueng wéng tangen jak woe. Deuh ureuëng tuha abuwa meuáh beuh, pak nek meuáh beuh, begitulah akhlak kami dulu. Tapi uroe nyoe ngon Honda ka ngon tangen. Bék tapeugah ureuëng tuha seumayang Maghrib i meuseujid ikocok-kocok kai Honda. Keu imum seumayang, Allahu Akbar. Lewat jih. Ikeue meuseujid. Teungku imum na umu 70 leubeh. Teungoh geukheun nyoe ka deungoe ngeng-ngeng-ngeng Honda jih. Inna sholati ngeng. Inna sholati ngeng-ngeng-ngeng-ngeng. Inna sholati. Hai geupike dia geusambung inna sholati wa Suzuki wa Yamaha kamu. Ya, bodoh. Keujeuet ureuëng syiek lôn jamaah yang dimuliakan. Bala paleng rayeuk uroe nyoe dangkal akidah beserta rusak moral generasi bangsa. Nyoe tanyoe umat manusia uroe nyoe lôn tanyong nyang hadir malam nyoe keunoe na cinta keu agama? Na cinta keu Islam? Na pengen Islam bangkit kembali? Satu konsep yang Nabi ajarkan, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglengkong, ngon kebodohan Islam akan tenggelam. Maka tanyoe manusia nyoe makhluk paling sempurna neupeujeuet lé Allah. Di balik kesempurnaan yang diciptakan akal lé Allah, syukuri nikmat akal, berfikirlah kepada hal yang positif. Kiban neupeugah lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Paleng lagak neupeujeuet lé Allah geutanyoe manusia. Soe göt manusia ngon binatang? Lagak tanyoe manusia rot diri kejadian, bukan di sisi penilaian. Allah lagak neupeugöt manusia na akai, na nafsu. Allah neupeujeuet binatang punya nafsu tanpa akal. Göt tanyoe rot diri kejadian, bukan diri penilaian. Tapi meunyoe rot penilaian mantong lheueh keu awak jih ngon tanyoe. Umi, na manok i rumoh. Singoh beungoh cok breueh saboh reugam cruk likot hôi manok. Bék ilée kawasan nyoe cara hôi manok kiban. Oh, sabagai Meureudu si. Leubeh keu rangka meunan khamhir kadang meunan. Nyang kiamat donya hai jak manok. Tadiek breueh tahôi manok. Krrr, ijak manok. Na akai manok. Tapi ijak, ya. Taleueb ôn keurundong tahôi kaméng. Bah, ijak kaméng. Padahai bék takheun tapi ijak. Tajak u lampôh na tapula bak ubi. Na makhluk Tuhan saboh tukang kuh-kuh boh bi. Hona nih, Mister Bai, bui. Tapeudong Honda di lampôh, tacok boh lupieng, tacruk, hok, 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 bui idang pui plueng. Bui hana akai tapi crok iplueng, manok kaméng tahôi ijak. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat, nyang geuhôi kaméng peue ureueng. Nyang wék-wék keu meulasah. Benar ke semua. Keujeuet oleh karena demikian, ureuëng syiek lôn yang dimuliakan Allah, untông neubi nikmat sempurna akal, syukurilah nikmat nyan. Maka meunyoe meunan uroe nyoe hana cara, meunyoe kon tapeuudeb. Nah, uroe nyan. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wa la minal Qur'an illa rismun. Jaroe likot pajoh siradong, sebenarnya tapeurunoe nyoe bak dayah. Bék pajoh makanan siradong, meusilaguek ngat na adat. Musa. Bandum tanyoe bermayoritas Islam, ber-KTP Islam, hanya nama kita Islam, tapi kosong Islam lam pribadi kita. Al-Quran tinggal bentuk, rata rumoh na Quran, rata rumoh na Quran, tapi hana mandum rumoh jeuet baca Quran, beutôi? Nyan ureuëng syiek tanyoe nyang ka trok teuka malam nyoe, mandum rumoh na Quran, aci tawoe siat teuk tatéh baca Quran. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe le tinggai ngon woe? Jikalon lam puasa ureuëng beuet meulasah ancô lheueh. Nyang na lagak ibeuet sileue teurawéh siat. Poh-poh siblah mana, teungoh siblah lagak ibeuet. Sabab na awak nyoe. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh teurawéh. Pih ci deungoe poh 3 malam awak beuet. Iwoe keudè kupi, talo seulot, talo chip, mat mim. Afala ta'qilun. Ka teujadi peue gohlom? Nyoe dukung dua meunyoe meunan uroe nyoe nak udeb beuet, nak udeb agama beuna beuet lam gampông. Insya Allah Islam akan bangkit. Uroe nyoe tanyoe hana butuh keupada beuet. Uroe nyoe tanyoe hana butuh keupada seudeukah. Uroe nyoe tanyoe hana butuh mengantarkan anak kita ke pesantren. Pajan peureulée beuet nyan? Pajan peureulée seudeukah jariah nyan? Pajan peureulée aneuëk bak dayah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di saat ka tawoe bak Allah, baru membutuhkan segala-galanya. Nyang keujeuet, kehidupan dunia nikmat nyang paleng hebat udeb lam donya nyoe. Tapi hana meuyum donya nyoe bak tanyoe. Pajan meuyum, pajan meuharga? Di kutika tawoe bak Allah, sesuai dengan nasihat Imam Ghazali dalam kitab Bughyatul Murtasyidin. Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Peuet boh nikmat nyang Allah peuduek bak pribadi geutanyoe. Peuet boh nikmat nyang neujok lé Allah bak tanyoe, tapi hana mampu tahargai nikmat nyan, hana mampu taboh nilai terhadap nikmat nyan. Illa arba'atun, kecuali lheueh trok peuet boh laén. Nyang peurtama, la ya'riful qadral hayah illal mauta. Hana meuyum, hana teuoh boh yum nikmat kehidupan dunia, kapan berharganya dunia setelah merasakan kemati. Di saat tanyoe tawoe bak Allah terbaring di alam kubur, malaikat nyang peurtama datang yoh gohlom trok Mungkar Nangkir, lôn tanyong bak santriwati. Yoh gohlom trok Mungkar Nangkir, soe neuk malaikat phon trok? Hana muphom? Pertanyaan yang kedua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, mengharap adék dampingi. Cureh bék tacureh, sakét haté ini. Soe kheun lagu nyan, neuk? Nyang paih ngon piala nyoe bak ulée dapat. Malaikat yang pertama datang bernama malaikat Rumman. Kubuet malaikat Rumman lam kubu, lagée tanyoe tamong lam UGD. Ada tim lapor ilée nyoe KK nyoe, nan geuh nyoe, aneuk geuh nyoe, nyoe KTP, nyoe BPJS. Nyan meunan keuh. Trok malaikat Rumman, "Wahai Pulan bin Pulen." "Na lôn, ya malaikat." "Tuléh amal keubaikan gata lam donya. Dari umu balek 15 thon hingga innalillah, apakah 60 tahun, apakah 50 tahun? Tuléh lé gata amal keubaikan gata." Ternyata hanya sedikit lembaran kebaikan yang kita persembahkan kepada malaikat Rumman. Tersenyum geutanyoe, "Eh, bék lé khém. Tuléh amal keburukan kah." Dari umu balek hingga tawoe bak Allah, lembaran demi lembaran, lembaran demi lembaran, hana putôh-putôh lam keuburukan. Bak watée nyan keu tamoe bak eu, abéh ie mata putéh, iteubiet ie mata darah, takheun, "Ya Allah, keumbalikan lôn keu donya, ya Allah, sithon mantong, ban sithon lôn ibadah." Pajan meuyum donya? Óh watée ka ma. Andai kata kita dapat berbicara dengan mak-mak geutanyoe nyang ka leupah neuwoe bak Allah, dengan pak wa tanyoe, pak nèk tanyoe nyang ka teubaring di likot meulasa, ka teubaring lam makbarah umum, tatanyong, "Mak, Nèk, peue teuma permintaan droeneuh uroe nyoe?" Andai kata Allah neukabulkan doa lôn, lôn lakée udeb sithon mantong, ban sithon untuk lôn ibadah kepada Allah. Pajan? Di saat tanyoe ka tawoe bak Allah. Meunyoe meunan ureuëng syiek lom nyang berbahagia, bék lalée deungon keuhidupan dunia. Tanyoe lam donya nyoe teungku lhée droe ngon. Padub droe ngon? Peu kheueh teungku, peu kheueh preman, peu kheueh mafia, semua kita punya sahabat tiga. Ngon nyang pertama, imeungon ngon tanyoe ot abéh nafah. Lheueh nyan han item meungon lé. Ngon nyang keudua, imeungon ngon tanyoe ot binéh kubu. Lheueh nyan han item meungon lé. Ngon nyang keulhée, imeungon tanyoe sampoe jak intat tanyoe tamong syeuruga. Nyang pertama, imeungon ot abéh nafah. Nyang keudua, imeungon ot binéh kubu. Nyang keulhée, imeungon sampoe tamong. Kira-kira malam nyoe tapiléh lumboi sa, lumboi dua, peue lumboi lhée? Bandum tanyoe piléh lumboi lhée, tapi tiep uroe sibok ngon lumboi sa ngon lumboi dua. Peue teuma teungku lumboi sa, ipeungon tanyoe ot abéh nafah, peue teuma fasilitas dunia, pangkat, jabatan, kekayaan, rumah yang mewah, sawét yang meuhektar, blang yang meunaleh, toko limong boh muka di kota Lhokseumawe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tapeutamong pintoe keudè lam kubu. Innalillah, blang na itamong lam kubu. Innalillah, sawét na itamong lam kubu. Bukan bermakna hanjeuet jak u blang, bukan bermakna hanjeuet pula sawét, bukan bermakna hanjeuet meukat. Pakon tinggai seumayang gara-gara blang nyan? Pakon tinggai Jumat gara-gara boh baja sawét? Pakon tinggai majelis gara-gara kantor? Hase ék beuet woe kantô meunoe poh 5 leulah that. Ha ék lôn ék beuet abon hék that lôn woe glé yoh boh baja sawét. Innalillah. Nyang keujeuet teungku meutuah beuhati-hati. Ureuëng nyoe tinggai seumayang gara-gara jak u blang, gara-gara jak u. Tatanyong pakon pak wa kalon seumayang hana sibok that. Ureuëng inong pakon seumayang halangan. Alasan sibok sabe, alasan sibok diglé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Ya ureuëng inong peue alasan? Alasan dilôn meuhé, alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Lom. Alasan bah siat teuk teungoh lalée lam poh reuteuk. Alasan bah siat teuk teungoh lalée lam poh reuteuk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Pyar ki kashti mein hai. Nyah, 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 jelong lé, oh, nah, jelong. Nyang keujeuet ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, hati-hati dengan kehidupan dunia. Umu nyang neujok lé Allah, tapeuabéh umu lagée abéh éh lam glah. Éh abéh glah ié lupie manfaat tajép. Bék abéh umu lagée abéh éh lam uroe tarek, éh abéh manfaat hana. Ulama sufi memberikan gambaran tentang kehidupan dunia. Tanyoe udeb lam donya nyoe ureuëng syiek lôn gurée lôn lagée tamsé ureuëng susah, tamsé ureuëng galau. Na sidroe ureuëng di gampông. Bèk kena, kena. Kunyit, peue? Paloh Kayèe Kunyit, Paloh Kayèe Kunyit, Paloh Kayèe Kunyit. Na sidroe ureuëng gampông Paloh Kayèe Kunyit, susah that, hidupnya frustasi, pengen mencari sensasi. Maka teungoh malam susah that-that, geupet han teungeut, geubleut han jaga. Kiban teungku, bèk lé pike, bèk lé pike keudroe laju. Geupet han teungeut, geubleut han jaga. Maka jeuem poh 2 malam geupudeb honda geujak, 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 geujak. Ho binéh pasi trok geujak. Geuduek lah bak ujong kuala icong batèe meususon jeuem poh 3 malam. Menikmati kesunyian tengah malam sambilan mendengar bican ombak di pinggir lautan. Maka jaroe meuraba-raba, meuraba-raba meurumpok saboh kantong. Lam kantong nyan peunoh ngon aneuk batèe. Karena seupôt malam jula, hana geuteupeue nyoe aneuk batèe ngon kon teugeumeumat kreueh, geucok sineuk-neuk geucruk lam laôt. Geucok batèe geucruk lam laôt. Blum. Watèe meusu blum nyan seunang. Sang-sang galau meunoe meulai gadôh bacut-bacut. Maka lalè gobnyan ngon su blum ié nyan, geucok aneuk batèe geucruk, lheueh geucruk, geucok, lheueh geucok, geucruk. Asai ka lheueh geucruk pasti geucok. Asai geucok pasti geucruk. Sehingga iteubiet mata uroe, tinggai batèe sineuk treuk barô trang geukalon. Paih geukalon pakon batèe warna meublét-blét, ternyata bukan batu, tapi mutiara. Bak watèe nyan beliau sadar, "Ya Allah, saboh gantong mutiara lôn boh, ya Allah, hanya bak lôn nikmati su blum ie. Pajan lôn teupeue nyoe mutiara?" Iteubiet mata uroe. Peue tamsé mutiara saboh kantong? Peue tamsé su blum ie? Peue tamsé mata uroe teubiet? Mutiara tamsé umu nyang neujok oleh Allah. Umu geutanyoe adalah mutiara. Ho tapeuhabéh umu teuroe bak nikmati su blum ie. Peue teuma su blum ie teungku, nyan keuh nyan indahnya gejolak dunia. Pajan sadar, iteubiet mata uroe, peue teuma mata uroe teungku, tamsé datang malaikat Malik Maut. Di saat tanyoe keuneuk woe bak Allah, Malik Maut trok teuka bak rumoh tanyoe, teurasa tateupeue nyang satu sia-siakan. Jamaah yang dimuliakan Allah, beda dengan kehidupan dunia. Hana peue teungku tameulet-let that donya teungku. Nyoe uroe nyoe teungku na akui ataupun tidak. Ini bukan hadis, ini bukan ayat, tapi pelajaran lewat pandangan mata nyang takalon. Tanyoe teungoh peulalè lé donya uroe nyoe lewat 4 F. F yang pertama, fashion. Lalè aneuk bansa ngon fashion. Teungku pun fashion, santriwan pun fashion, santriwati pun fashion. Fashion droe nyoe. Teukalon kehidupan dunia luar. Peue teuma nyang diiklan lam media nyan trok bak aneuk bansa, beutôi? Peue teuma bajèe nyang na ipakèk lé awak luwa teujadi di Aceh, beutôi? Nyoe keudua, fashion, gaya. Trok bak peugah haba meugaya. Teukalon uroe nyoe rumoh tangga peugah haba ngon aneuk hana lé bahasa Aceh, bahasa Indo. Teupareksa bahasa Indo hana lam kamus. Eh, dia nak mamak makan uduk enak li, enak li, enak li. Pane lam kamus enak li, enak li nyan. Eh, ke ngak pigi aku palak li make. Ada mending bahasa Indonesia, beugöt juga ku ke nan. Yang fashion ku gaya. Pakaian dipakai lé, ya Allah, ya Karim. Uroe nyoe ka beuho pakai rok sikhan plah lom, deuh teuôt-teuôt. Uroe ka ureueng chik nyoe geusampoh broh igoe rumoh, tapi lam pasai keujadian lagèe nyan fashion. Yang kedua, dakwah dunia, lheueh fashion, yang kedua, food, makanan. Peue teuma nyang hana makanan nyan dumpu na, ci jak u kota-kota, meuriti rak makanan seupôt. Burger, hamburger, hotdog. Hot panas, dog anjing, anjing panas. Ya, nyoe bakso macam model, bakso brekele, bakso goyang lidah. Di Aceh Timu, bakso janda goyang, nah. Ya. Tiep uroe lalè tanyoe ngon maka, ayah tanyoe beungoh mita péng, cok uroe woe mita péng, lheueh asa manoe-manoe teubiet ngon mamak jak peuhabéh. Nyoe bukon. Food, makanan. Yang pertama fashion, kedua food, yang keulhèe fun. Food, makanan. Yang pertama fashion, kedua food, yang keulhèe fun. Apa itu fun tu? Tempat nongkrong. Cikalon kafe-kafe cukôp lagak-lagak ipeugöt. Binéh krueng ipeugöt cukôp lagak-lagak. Ikeue rumoh iték lampu kelap-kelip jeuet keu teumpat nongkrong. Ka trok peue lom. Teubiet generasi tanyoe uroe malam jak duek bak kafe, duek bak rek-rek nikmati indahnya alam. Beutôi? Alhamdulillah, neuk meutuwah gata tinggai inoe, neuk paki keu gata seandainya hana kajak beuet roh awak gata lam keulompok nyan. Alhamdulillah, hana roh tanyoe inan. Pertahankan di pesantren, nak. Mulia tanyoe lam dayah Teungku meutuwah. Nyoe ureueng chik lôn adoe-adoe aneuk lôn nyang dua. Nyang pertama bunoe fashion, nyang kedua food, nyang keulhèe fun, nyang keupeuet friend. Sahabat. Ya, uroe nyoe ka mulai, seulama na HP ka meuikat keulayi ngon awai. Ka peugöt reuni alumni SMP pulan, reuni SMA pulan. Nyang peuté mak-mak tanyoe. Tanyoe-tanyoe ka tan igoe lé, mantong na reuni nyan nyang reutak. Ndak meureuni sabe-sabe inong pih hom. Nyoe peugah bak lakoe, "Ayah, lôn lakèe idin singoh bukber. Buka puasa bareng ngon alumni SMA Nizam thon takrib ka." Beudôh mak tanyoe buka puasa bareng idéh. I mak tanyoe na lakoe, i lakoe nyang jak jih pih na inong droe ka meuadok-adok inong agam, alasan silaturahmi inong agam. Nyoe ka teujadi. Bak jak-jak nyan buka puasa bareng nyan lé mak tanyoe ka meurumpok ngon mantan jameun. Ya Allah, Bang Bukhari, ya. Nyoe soe, nyoe Fitri Salsabila. Ka mumat-mat jaroe hana peuleueh-peuleueh lé, ka lagèe lam filem India. Ujong-ujong lakèe nomor WA. Ka teujadi peue gohlom? Perselingkuhan di mana-mana, betul? Ha, keu nyoe teungku lalè tanyoe ngon kehidupan dunia. Maka ureueng chik lôn adoe sekalian ban bandum, bèk lalè gata dengan kehidupan dunia. Donya hana peue talét teungku. Bak takejar dunia han sép-sép teungku, han sép-sép. Meunyoe talét donya han meurumpok rum. Na geukheun saboh lagu lé Walid Mulyadi, mungkin na deungoe-deungoe. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséng lagèe tameubileung angka. Sa dua lhèe peuet limong, nam sampoe 100, han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kulik, adak dibi jeuet keu mandong, lheueh nyan hai teungku hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru, lheueh nyan hai teungku hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Beutôi bukon? Kana HP Oppo hawa Vivo. Kana Honda Vario hawa Nmax. Teungoh mangat tai Nmax hawa PCX. Kana moto Innova hawa Reborn bateuh nyan lom. Hawa-hawa hana beutôi-beutôi, beutôi bukon? Sidroe peurumoh geukheun bak ayah, "Ayah, alhamdulillah ayah rumoh nyan taduek ka 5 thon ayah. Teuma nyoe na rezeki tarehab bacut ayah, bèk lé rumoh siteungoh permanen, tapeugöt permanen. Talheueh popeuen taikat bata trok bateuh. Ka lheueh rumoh 5 thon ukeue ayah, adak jeuet sagoe rumoh tafok tarelit. Ka relit sagoe ayah, rumoh cukup lagak tapi asoe lam rumoh kosong. Ayah bloe sofa. Kana sofa ayah, bak sudut rumoh hana göt kosong ayah, peusit bloe lemari sudut. Pokoknya ayah pulan, ayah pulen, ayah pulan, ayah pulen, ayah pulan, ayah pulen. Teuta ayah, ya Allah, lagèe moto krok gahi. Ya, hati-hati maka woe bak sot meunoe lam donya na lhèe boh ngon. Nyang pertama ngon imeungon ôt abéh nafah putra, fasilitas dunia. Nyang kedua imeungon ôt binéh kubu. So, lakoe, peurumoh, aneuk, syedara, kerabat, sahabat, seutia that bak binéh ju. Teuka jeuet keu manyét, na soe meungon dia lah. Na pernah di gampông nyoe, sidroe peurumoh. Teuh meuninggai peurumoh, sidroe lakoe kheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, neukuhuruk saboh treuk. Keupeue keuneuk lôb lôn-lôn? Pakon lôn cinta that keu ma aneuk miet lôn, na pungo cinta trok keunan?" Hana, hana. Bèk tapeugah ka jeuet keu manyét, teungku, seutrok dah hana soe tueng lé. Neupeugah bak droen ureueng agam. Cinta peurumoh keu droen, meunyoe gohlom teutrok. Ka teutrok, neupunyé. Ya. Asai ka teutrok, teuh beungoh ihue lé peurumoh bak mon seumanoe. Iuet lagèe sikat ija. Lé iuet, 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 ipeusok bajèe, ihue peurumoh, ihue lakoe bak trah. Kubuet bak trah, iadèe bak uroe. Eh, nak teupleuh urat-urat. Lheueh iadèe lakoe, cucoe ija, iadèe ija. Tiba-tiba poh 11 itôh ujeuen leupah raya. Kira-kira soe awai ikot ija ngon ikot lakoe? Nyan hom ureueng agam. Ka jeuet dua nyan ot seutia ot binéh jeuet. Nyang keulhèe seutia menemani sampai tamong syurga, seudeukah jari, ilmu bermanfaat, doa anak nyang saleh. Umi, kira-kira malam nyoe andai kata tawoe bak Allah malam nyoe kana lhèe macam nyan peue gohlom? Nyoe iem lé. Sagoe jih janda jih. Umi, neuseuôt mak-mak likot. Umi Kalsium. Seudeukah jariah, ilmu manfaat, doa anak saleh, kira-kira kana Umi peue hana? Gohlom. Meunyoe meunan, nyang peurtama tamita seudeukah jari, ai harta wakaf. Ci mak kalon keunoe dayah mak, neukalon ucong balèe mak. Neukalon pembangunan mak, mantong membutuhkan segala-galanya mak. Teudeuh bangunan meunoe beudeuh mak, tiket masuk syurga. Harta nyang geubri lé Allah Taala mak, harta nyang tatem peuhabéh keu agama, nyan keuh nyan nyang tinggai. Harta nyang kriet keu agama, nyan keuh nyan nyang abéh. Lôn ulang, nyang tatem peuhabéh, nyan keuh nyan nyang tinggai. Nyang tatem peutinggai, nyan keuh nyan nyang abéh. Kiban makna tatem peuhabéh tinggai? Uroe nyoe na lampôh peubloe bacut, cok péng bloe beusoe wakaf keu masjid. Cok peupeuen bloe peupeuen wakaf keu masjid, keu dayah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abéh harta i donya keu agama, trok lam kubu teubleuet, harta nyan ijak jak peungon tanyoe. Nyang keudua, han tatem peuhabéh. Han tatem peuhabéh tapeutinggai, nyang keuh nyan nyang abéh. Innalillah, tawoe bak Allah, kosong sapeue tan. Nyang keujeuet mak meutuwah bèk kriet nan deungoe Umi. Umi nan deungoe bèk kriet. Na kriet gampông nyoe. Sebab hon tajak deungoe bak bah ureueng nyang na kriet si Pidie. Pidie kriet, Pidie kriet, Pidie kriet, Pidie kriet. Ban saboh donya tajak, Pidie kriet. Teuta pareksa nyang kheun Pidie kriet, jih pi burtoh kriet. Nah, ka? Maka kriet na dua macam. Kalimat kriet, yang pertama kalimatnya bakhil, yang kedua syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Meunyoe syuh, bèk la'an keu nimi keu gob, droe han. Tacontoh. Beudôh kamoe agam duek keudè kupi. Limong muh. Watèe bayeue ka maséng-maséng bayeue keudroe. Ilôn lôn bayeue keudroe, han lôn tem bayeue keu gob. I ureueng jih pih lagèe nyan cit. Nyan bakhil. Kriet keu gob, hana kriet keudroe. Saboh treuk syuh. Bèk la'an keuneuk bayeue keu gob, droe gobnyan han tem bayeue, preh-preh gob bayeue. Ya, nunggu. Nyang piep rukok, lôn piep rukok, ureueng sampéng piep rukok, lôn hawa rukok, lôn tot. Kana lôn kriet keu gob, lôn cok bungkôh, culok bak sot lam kis. Bèk lakèe lé ngon. Nyan bakhil. Saboh treuk bak lôn pike takot lakèe lé ngon, droe hawa rukok han piep. Nyan tanyoe teungku bèk na akai nyan. Memang bak teungku iduek kriet, maka lakèe utak dah. Nyang peugah sama-sama perbanyak meuseudekah dan nyoe hanjeuet kriet-kriet. Bèk panyang that peugah, tipak bola lagu droe. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, maka yang pertama sedekah jari, yang kedua ilmu bermanfaat. Kiban teungku ilmu manfaat? Neugambarkan lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu yang bermanfaat, ilmu yang tamita, semakin na ilmu, semakin taat ke Allah, semakin yo ke Allah. Nyoe keuh nyoe ilmu yang bermanfaat. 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 Lhèe bak balai pengajian, nyang keupeuet bak majelis nyan keuh peuet boh teumpat nyan pertahanan benteng Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Almarhum Allah yarham Abu Lam Lahdih pernah disampaikan, benteng ketahanan Islam murni Ahlus Sunnah wal Jamaah bak dayah, pesantren, majlis taklim dan balai pengajian. Neusampaikan lé Abu, apabila dayah nyoe ka maté, apabila balai beuet lam gampông hana udeb lé, apabila majlis taklim hana soe pakoe lé, bak watée nyan uroe nyan maté dayah nyan, uroe nyan maté balai beuet nyan, uroe nyan maté majlis taklim nyan, singoh beungoh Islam angkat kaki di bumi Aceh. Uroe nyoe maté dayah, singoh beungoh Islam gadôh. Meunyoe meunan hana meuleset nyang Abu sampaikan kejadian di Spanyol Andalusia. Na teumpat Teungku Spanyol? Lewat Simpang Keureupôh. Spanyol ataupun Andalusia, nanggroe nyang ithée jaya, banyak lahir pengarang kitab, termasuk nyang karang kitab Tafsir Qurtubi itu Syekh Qurtubi, beliau ureuëng Spanyol Andalusia. Tapi hari ini Islam di Spanyol hanya tinggal sebuah kenangan. Kenapa? Direbut Islam lé orang-orang kafir, termasuk na tinggai sejarah ngentak ngon inoe hat. Daerah pelosok, daerah bernama Cordova. Nyan gampông nyang na di Spanyol. Inan na saboh meuseujid, lam meuseujid nyan na mimbar, tapi di ateueh mimbar tertulis palang salib. Pakon na palang salib ateueh mimbar? Tanda mimbar ka jireubot lé kafé, ipeuduek palang salib di ateueh. Timoh tanda tanya. Itu kan negara mayoritas Islam, betul? Pakon asé icok lé kafé? Terjawab. Karena ureuëng nyan mulai geupeujiôh droe ngon pendidikan agama, majelis taklim hana geutem jak lé. Teumalam abu-abu ngon peurumoh teubiet u kota jak nikmati indah kota. Ka le peukalon jak teumalam, alasan jak ba aneuk. Tinggai-tinggai majelis taklim. Nyang muda-mudi teubiet malam nongkrong bak rek-rek, bak kafe-kafe, duek bak warong-warong. Mereka haus kepada hiburan, haus kepada karaoke, haus kepada konser. Teubiet uroe malam sehingga lam gampông kosong, pemuda hana lam neubeuet, aneuk miet han item jak beuet lé. Akhirnya selangkah demi selangkah mereka gagal paham tentang agama. Islam dikarebut oleh orang kafir karena Islam hana lé kekuatan, bahkan jauh dari didikan agama. Meunyoe meunan, meunyoe pengen Aceh nyoe beuseulamat, lôn tuan teungku ureuëng jak-jak. Hampir tiep malam meubuta-buta, buta-buta bak jalan. Lôn woe dakwah kadang poh 2 teungoh lhée lôn kalon bak keudè-keudè, bak rek-rek mantong nongkrong-nongkrong inong-inong agam. Sama dengan cuplikan-cuplikan yang dulunya terjadi di Spanyol mulai berkembang di bumi Serambi Mekah. Inikah negara kita yang bersyariat Islam? Hanya sebatas taphai-phai syariat Islam. Nyan pih jiôh nam bèk panyang that kamera pih geuleh empat. Nyang panyang tapeugah keunan rumpok won. Ya hai, lôn kalon na pernah meuramah ka padub goe. Leubuet saya minta maaf, saya klarifikasi ya ujong-ujong kan. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, wala mazhab. Meunyoe meunan, bèk peujiôh droe deungon pendidikan agama, beuna lam neubeuet, insya Allah Islam seulamat. Bak lôn malam nyoe na saboh ide. Agar lam gampông aneuk muda beuna beuet, ureuëng tuha beuna beuet, remaja SMP, SMA beuna beuet. Tabeuntuk saboh kanun lam gampông nyang geuteken kanun nyan lé peurangkat-peurangkat gampông, keuchik, imum, tuha peuet, tuha lapan dan mandum peurangkat. Peue teuma kanun teungku, kanun untuk jaga aneuk gampông beulam taat kepada Allah. Beuet peugöt lam gampông, nyang peurtama peugöt beuet keu ureuëng tuha, na KK lam gampông 200, sama deungon keupala keuluwarga 200 droe, 20 droe ka leupah geuwoe bak Allah, 20 treuk rab-rab. Tinggai 150, 150 keupala keuluwarga mantong sehat lam gampông teuseubut, wajéb jak beuet ban 150 droe. Tuléh absen nyang mat absen pageusyi. Dikala hana geujak beuet kanun gampông, sigoe dua goe geupré, keu lhée goe tegur. Lheueh tategur mantong geupré, kanun gampông. Tugas peurangkat desa ngon gobnyan ôt seuleusai fardu kifayah. Lheueh teumiyueb, beudôh jak samadiyah sigoe, leupas tangan laju. Khauri udeb, peukawen aneuk, peunikahan aneuk, peunulongan aneuk, jak peukat samadiyah, tokoh bèk tem jak meusidroe bak geujak keudroe. Nyang keudua, tapeugöt kanun keu aneuk muda. Aneuk muda lam gampông 50 droe, 30 droe, beu ijak beuet, apabila hana ijak beuet, cok tindakan lé pageusyi. Peu kheueh bèk tem jak ba tunangan jih, peu kheueh bèk tem jak peunikah jih, bah ijak keudroe, tapeuteubiet NA nikah mantong lé tanyoe. Tapi nyang paleng peunteng uroe nyoe, tapeugöt kanun keu aneuk SMP dan SM, peujeuet lôn tuan peugah nyan, nyan keuh reutak nyan teungoh reuloh uroe nyoe. Rata simpang, rata pos jaga, rata pat duek-duek, mandum HP saboh sapo bak jaroe, mandum HP meubalek. Nyan adalah poh 2 malam, poh 1 malam, poh 12 malam. Wajarkah pelajar meuwét-wét poh sekian? Tidak. Tanyoe jameun yue beuet poh 10 lewat, geuteupeue lé yah teuh. Pah, katakan. Yah jameun memang nyoe yah. Dan yah jameun teujeuet keu yah ka siap jeuet keu yah. Yah uroe nyoe gohlom siap jeuet keu yah, plok kana aneuk ka jeuet keu yah. Lagèe meu'en moh-moh. Jeuet keu yah gob, jeuet keu yah gobnyan. Hanyoe. Ya, keudua. Nyang keujeuet, tapeugöt kanun aneuk miet beuibeut peutra kanun, peugöt peuraturan bahwa aneuk miet SMP, SMA na dayah lam gampông, lakèe bak abon-abon. Nyoe kamoe meupeugöt saboh kanun bahwa aneuk miet SMP, SMA poh 6 ijak bak dayah. Alheuh nyan, woe suboh awaknyan ijak sikula seupôt igisa lom. Insya Allah, tapeugöt kanun sama-sama geutueng keuhan. Deungon na lagèe nyan malam aneuk miet hana meuwét-wét. Apabila meurumpok reutak SMP, SMA iduek bak keudè nyoe, iduek bak wifi jih, aneuk beurangkapoe aneuk kanun desa. Drop aneuk nyan, puwoe jak intat u rumoh mak jih maséng-maséng. Oh, meunyoe na jak beuet, jak intat bak dayah. Insya Allah, göt. Dan ata nyoe seuréng lôn sampaikan, malah ka geulanjutkan lé Adun Jeulah. Gampông untông na gunong, peue gunong na untông nan. Ha, weh gampông nyan. Ka geupeubuet nyang bacut-bacut. Alhamdulillah, ubah. Ya, buktikan, buktikan, buktikan merahmu. Ya, nyan meunyoe ka geutem peubuet nyan Pak Geuchik, sibak agam Pak Geuchik. Ai nyoe, nyan buet peugah peraturan nyan pada seumiké 16 goe cit na. Bèk lheueh na peraturan ka ruhueng Pak Geuchik singoh beungoh. Alheuh nyan peulom na rencana keuneuk ék ukeue sigoe teuk, hai piléh lé. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, meunyoe sayang keu agama, peugöt ngajian. Umi, bèk jak beuet na deungoe Umi. Umi na jak beuet. Soe le ureueng inong jak beuet ngon ureueng agam? Le ureueng, nyang le ureueng agam pacit bak nonton boh. Meuri seungab ureueng agam geblok. Pahala jak beuet cukôp rayeuk syedara lôn. Nyang peurtama ngon tabeuet udép agama, nyang keudua ngon tabeuet geudueng ibadah lé Allah, nyang keulhèe ngon tabeuet akhlak akan mulia. Toh nyang peurtama mak meutuwah ureueng syik lôn. Nyan mak meutuwah beuna lam neubeuet pahala jak beuet rayeuk that. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Nyoe santri iem lé tam tanyong bak umi. Umi, ék mak seumayang sunat 1000 rakaat siuroe? Ha, ék. Bèk la'an 1000. Teurawéh 20 rakaat, payah lum-lum soe doi imum. Meunyoe paih ureueng imum neudong, meunyoe hana, neuawai. Tapi deungon neuék beuet, nyoe ureueng agam ék beuet bak abon, ureueng inong ék beuet, sijeuem neuék beuet, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neutumuléh. Nyan sabab na lôn rumpok. Neupeugah lé Imam Syafi'i, tanyoe talabah nyoe beuna pulpen lam kéh. Buku sikrek. Karena ulèe tanyoe nyoe teungku kon meusém kopi. Na nyang gurèe peugah han teuingat, peuudép pulpen tuléh bak keureutah, tuléh bak keureutah. Nyan calon-calon keuneuk carông. Nyan, hana teutuléh, hana teumanyong, hana teuba kitab, sapeue tan, saboh treuk teungeut. Abon seumeubeuet, jamaah likot seumeuplah. Nyang geuplah bak mané kok kreueh. Ya bon, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah bermula ini itu bak meusuci, likot seumeuplah, muka pui. Pajan jaga teuh meuseulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Preuk teukeujot, péh bahô ureueng inong. Ya Allah, kawoe. Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala geubri lé Allah. Ho rot saban pahala, rot hudur majelis, rot sama-sama jak beuet saban pahala. Neupatéh lé ureueng droen ureueng teungeut na pahala? Teukeudi ureueng yakin lôn boh cuntoh. Itanyoe ka meuninggai yah teuka sithon. Taundang ureueng gampông 20 droe yue baca Samadiyah. Nyang Samadiyah 18 droe, dua droe teungeut. Itanyoe po rumoh watèe tapasoe seudeukah lam amplop. Na beda asoe seudeukah ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet? Sama 20, ureueng teungeut teubleuet sama dua. Meunyoe meunan dak teungeut-teungeut ék beuet ju. Nyang keujeuet abu-abu gurèe lôn nan Seumeu Salem, jamaah teungeut bèk kheun-kheun teupeu. Peugah mantong nyang gèt-gèt teungeut, minggu keue ba bantai-bantai gèt teungeut. Nyan kon keu awak dayah, keu ureueng gampông. Meunyoe awak dayah teungeut, lam blang geupom. Ka lé. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, wah, baca. Nyan, nyang keudua, pahala jak beuet, saban lagée takunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhée, pahala jak beuet, saban lagée kunjong 1000 droe ureuëng, han ék tajak mak 1000 droe ureuëng sakét lam sijeuem. Teukeudi lam sakét 1000 droe, ék tajak, ék taba seudeukah. Sidroe-droe paleng dit 20 ribée, 1000 droe 20 juta. Teuma ék beuet majlis taklim lam gampông, na payah ba péng 20 juta. Abéh tinggai 5 ribée. Man 9 ribée, na 1. Na ladôm hék geujak beuet meu-1 tan na cit. Kadang peugah-peugah hana peue-peue nyang gurée kamoe kok ikhlaih keu seumeubeuet. Alhamdulillah nyoe gurée-gurée nyoe si ikhlaih-ikhlaih mandum nyoe. Sabab kamoe teungku hana pajoh bu neubatée meuruboh. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, deungon tabeuet geutueng ibadah oleh Allah, maka meurunoe lhée boh ileumé. Ileumé tauhid nak taturi Allah, ileumé fiqah nak sah ibadah, ileumé tasawuf bék reulée pahala ibadah. Ileumé tauhid nyan sifeuet 20 bukan sekadar menghafal, tapi bawakan sifat Allah lam kehidupan siuroe-uroe. Contoh, Allah punya sama, Allah punya basar, Allah punya ilmu. Taduek bak keudè teuka taha-ha keu gob. Hai, peue? Bèk ka peugah-peugah sapat. Bak kantong peugah. Keunan gurèe tanyoe nyang seumeubeuet dua. Hana jeulaih. Allah punya sama, Allah Maha, keuneuk cu ata gob, Allah punya basar, Allah melihat. Até tanyoe brok keu gob, Allah punya ilmu, Allah mengetahui até manusia. Maka dikala keutauhidan Allah taba lam kehidupan, ék na ruang untuk kita maksiat, ék na ruang untuk brok akai keu gob, ék na ruang untuk takheun keu gob. Para hadirin yang dimuliakan Allah. Nyang keudua, meurunoe ileumèe fiqah nak sah ibadah. Han geutueng ibadah lé Allah meunyoe hana ileumèe. Iban buah lé Imam Syafi'i. Al-ilmu bila amalin junun wal amalu bila ilmin la yakun. Ileumèe na han tatem amai, junun, pungo. Nyang keudua, wal amal, beramal tatem hana ileumèe, la yakun, geuai, la yasihu. Seumayang tatem ileumèe hana, han sah. Mardudah, geutulak ibadah lé Allah gara-gara hana ileumèe. Nyang keujeuet cukôp ramé ureueng geuseumayang, tapi hana memberi efek seumayang lam keuhidupan. Padahai janji Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Inna lafai peue? Lafai tau. Padahai nyoe seumiké-seumiké ngon ulèe meunyoe. Allah nyang peugah, na peureulèe geujak tauhid. Logika lé, hana peureulèe, tapi geutauhid lé Allah. Bit-bit, bit-bit. Solat mencegah perbuatan keji dan, tapi realita lapangan ureueng na seumayang tapi akai meulimpah, bro. Lam seumayang, bro, akai. Keu luwa seumayang, lam seumayang. Teungoh seumayang, rupa keu Allahu Akbar. Blak geubleuet, geubaca nan jakrong gob. Wadimor. BHS nyan meuhai bacut. Mangga nyoe jakrong ibi caleg talu beureusaha. Pas sujud, Allahu Akbar. Bukah-bukah likot aki gob, "Ya Allah, kuanco ki." Awak sidong ulèe bunyoe pak dak aki ya. Lam seumayang brok akai. Nyang keujeuet pakon hana ibi efek lé seumayang, jawabannya seumayang gohlom geutueng lé Allah. Rukon seumayang 13, nyoe kon keu awak dayah, awak dayah gampông bom. Rukon seumayang 13, 13 bagi lhèe. Qalbi, qauli, fi'li. Mazhab Syafi'i nyang paleng hék tapeutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe kadar normal. Karena rayeuk tameusu, ideungoe lé awak sampéng meukruh, ideungoe lé ureueng blah deh hareuem surah jamaah. Beudeuh deungoe keudroe. Na model ureueng geuseumayang, babah mèk-mèk su tai teubiet. Seucara mazhab Syafi'i han sah, keu imum laén na muphom lom. Nyang keudua, dum na mèk-mèk abah tan su han sah, peulom hana mèk-mèk. Nyang na cit lagèe robot. Tatanyong pakon meunan seumayang, geuseuôt, "Nyak, lôn seumayang ngon até." Pakon Allah tu dekat ngon hati. Ha, nyan meunyoe na model-model nyan di gampông nyoe, Nyan likot neujak bacut-bacut ngon umpang, bacut, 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 blak, neupasoe lam umpang. Keuba tu glé kan. Nyoe nyang kah tapeuneh, wahyu peuneh tu kah lagèe nyoe. Teungku muda, nyoe meunyoe meunan takalon masih banyak saudara kita yang jahil dalam ibadah. Ka, kemudian syarat baca rukun qauli, bèk gadôh tasydid, bèk meutuka hu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta, hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada sinar matahari kami sembah. Nah, bahaya ni. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Sad berubah sin. Sirata. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami kepiting yang lurus. Dalam na umpung bieng teupat deungon gohlom. Gara-gara hana ileumèe, nyan keuh jih umi meutuwah, nyan seumayang beusuci badan, suci pakaian, suci teumpat. Ladôm bajèe suci, badan suci, teumpat kuto. Teumpat suci, badan suci, bajèe kuto. Pakon lhèe-lhèe nyan beupaih. Nyoe ureueng inong khusus keu ureueng inong lôn peugah bacut. Geutanyoe mak kadang-kadang taintat linto barô Banda Aceh mak. Lheueh intat linto pakat ngon ramé-ramé seumayang bak meuseujid Geuchik Lumiet. Seumayang meuseujid ngon viral uroe nyoe. Watèe na tueng seumayang, teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba liet. Nyoe meunyoe lôn rhah muka, gadôh liet lôn. Lôn neuk cok liet ngon beda warna. Lôn Maybelline 206." Lheueh buet ureueng inong sayang keu liet gampék biam. Bibi na bulut. Hana bulut bibi na sah rhah muka, hana sah rhah muka na sah tueng seumayang, watèe hana sah tueng seumayang, ék sah seumayang. Karena bibir, zahir bibir tergolong lam zahir wajah. Jadi, mak meutuwah, toh lom. Nyan aneuk i rumoh. Cék-cék. Teungoh seumayang duek teujaké, iplueng blak lam leumô iduek. Bateue seumayang droen meunyoe nyan aneuk agam. Hai teungku hana ipakèk pimpos lé, deungoe beugöt. Aneuk inong hana pimpos badan gleh bajèe gleh aman. Tapi aneuk agam walau hana pimpos mantong bermasalah. Pakon mantong na najis bak ujong keumaluan jih. Maka aneuk inong ilat lam kitab fikih. Peue ilat aneuk agam geuyue peusunat nak gadôh najis bak ujong keumaluan. Nyan najis. Nyang bahaya nyang yö lôn kon nyan abu-abu abang-abang geuba aneuk u meuseujid. Geupeudong aneuk sampoe geuseumayang Allahu Akbar. Watèe duek tahiyat akhé, ujong gaki blah kiri iteubiet rot tuleueng gasien blah uneun. Meugidueklah ujong aneuk gaki ayah oleh punggongnya si aneuk. Sama dengan ayah menanggung si anak, sama dengan ayah menanggung najis. Ayah bateue seumayang. Pakri keuh ayah meugiduek lam ujong gaki kah? Lheueh buet meugiduek, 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 meusaboh sab. Ya, nyan ék buet keulayi ngon abon cah-cah lam ilong, ilong, ilong kalau seumbot ilong peugah-peugah sang, nyoe meunan sang. Nyan dia ngon dua. Lagèe jih beuna ileumèe, ya tah lam bahaya tajak uma lagèe manyoe lôn peugah haba lagèe cerah ju. Dai lôn hana malèe abah. Pakon si aku kakuak uwa peugah buet man. Jak uman bak tempat pembuangan air kecil atau toh ie. Meunyoe nyang model tinggong ka aman, ka jaga-jaga. Nyoe nyang model dong. Diikat batak atau nyoe batak ono diikat. Nyoe inoe lueng tempat pembuangan ie nyan, nyoe inoe bintéh, nyoe inoe kran. Crung ka selesai. Taneuk rhah. Plôk han, cinu tan, batée han, gayong han, ngon peue tarhah. Tahu bak kran han trok. Hai maksud lôn meutheun tu'oh ngon bata maksud lôn. Ujong-ujong ka theun ngon jaroe. Ha, ka jeuet nyoe Abu beuna ileumèe, Teungku meutuah, beuna ileumèe. Man kan jeuet teungku tampat-tampat jeuet, tapi tampat cara Abu beutôi jeuet. Nyang ka jeuet keu inoe peugah nyoe kan beuet beulayoe. Nyang ka jeuet para hadirin yang dimuliakan Allah, na peunteng ileumèe peue hana? Penting. Nyang keuterakhir, meurunoe ileumèe tasawuf nak göt akai. Meunyoe hana tasawuf teungku gob bloe moto tanyoe ék jarah. Gob bloe kolokaih barô ipuwoe kolokaih ngon becak, tanyoe sijuek khép-khép. Kolokaih barô. Nyang pulang teungku-teungku bloe moto. Ya, pun kadang meunamu geubilah geubri rezeki lah ka gantoe moto laén lom. Nyan insya Allah na ureueng sesak nafah malèe roh. Ya. Ya Allah, ya Karim. Ya, perbaiki hati. Pakon lam gampông paké ureueng hana piôh-piôh gara-gara hana ilmu tawadhu. Mandum-mandum anggap droe, sehingga hana soe nyang salah. Si A ngon si B dawa, han mungken dawa dua mi hana soe salah, tapi hana soe teuh mengaku bersalah. Andai kata na soe mengaku bersalah, tawaduk boh ka, bèk tampake dua teuh, cit gara-gara lôn. Insya Allah selesai masalah. Meunyoe meunan, dikala hana ilmu tawaduk, rumoh tangga ancor. Mak, meunyoe hana mundur selangkah-selangkah, mak, ancor rumoh tangga, mak. Poh 2 malam, payah rom pintu. Woe lakoe poh 2. Assalamualaikum. Peurumoh deungon. Ha, teuma sinang. Aduh. Göt deungon, geuh badan dua goe badan lôn rayeuk. Hana payah pakai kasô, rueng jeuet kasô. Lhèe goe goe. Palak lakoe, pak, itu bintéh, ceuleup pintu, ceuleup ente. Peurumoh dari lam kama teuglok pintu. Pakon neutrom pintu? Ada apa pina? Kah glok. Ada debit tapi. Abu no kuhoi teungeut, mat teungeut ku ka. Ma pakon neutrom pintu, hana ka buka. Palak peurumoh. Aci neupreh pasti ka buka. Keu lakoe aci ka buka pasti han kutrom. Salah droe hana preh, salah kah ka buka. Salah droe, salah kah, salah droe, salah kah. Poh 3 malam. Beudôh lakoe mat jaroe peurumoh, iho bak rumoh Pak Geuchik kejap. Di Pak Geuchik, poh 3 baru geuh. Assalamualaikum Pak Geuchik. Preuek teukeujot Pak Geuchik. Jak teuh Pak Geuchik nyoe soe poh 3 malam. Calék jak intat péh mungken hat. Buka pintu Pak Geuchik. Oh, awak droe dah ko. Peue na? Nyoe Pak Geuchik lôn jak bak droe Pak Geuchik ka poh 3 malam demi lôn peumulia droe Pak Geuchik. Peumulia Pak Geuchik poh 3 malam. Eh, Pak Geuchik poh 3 na buet droe keuh? Hai geupeugah surat baroe keu lôn. Asai silap teubacut beuramah laju bukan. Buka kheun Pak Geuchik tamong bandua keunoe lam tamong tamong. Peue na pakat keu Pak Geuchik? Bunoe Pak Geuchik. Ilôn lôn woe tanyoe poh 2, peurumoh lôn hana buka pintu, lôn trom laju. Teuma pakon ka trom hana buka. Hai pakon han ka buka, hana geupreh. Aci geupreh Pak Geuchik, pasti buka. Kan Pak Geuchik, aci buka pasti han kutrom. Salah gobnyan Pak Geuchik, salah jih, salah gobnyan, salah jih, salah gobnyan, salah jih. Di Pak Geuchik ulèe, keunoe sigoe, keunoe sigoe, keunoe sigoe. Meunyoe Pak Geuchik tensi darah paih. Meunyoe hana paih darah keuh, bahasa Inggréh teubiet. Ka teubiet i rumoh lôn bandua keuh kayak kejar mamak leh. Ha, bahasa Indonesia, bahasa Aceh keuh keudroe ju. Ya? Pakon gara-gara hana sifeuet tawadhu. Andai peurumoh tawadhu nyoe lôn mohon bak gata-gata peurumoh-peurumoh. Tanyoe ureueng inong nyoe, adak han tatem markapeuet, tolong jawab ngon keulembutan. Dikala anda lembut, kami pun lembut. Andai kata ikheun lakoe, pakon hana buka pintu lé. Ayah. Mamak capek kali. Ai budoe. Nyan meunyoe nyan bahasa lakoe geubuta-buta. Nok geudu. Boh ka keuh ka peugah ié teh waneuk. Beudôh lah lakoe peurumoh jak umoe, jak u likot peugah ié. Kana lembut. Lembut peurumoh geuhadapi lakoe. Nyan geuyue barangkapeue lakoe. Hai ho teuh, na lôn ayah. Tagosok bajèe siat. Ayah, kok brat ku lôn, geukah lôn tem ayah, kok brat leumoh lôn. Han beungèh ku ragam. Tapi jiseuôt, tabé yue bak gob, sok keudroe kon. Nyan insya Allah, di kotak penalti 12 paih pun. Maka dikala lembut jak u dapu peugah ié keu suami, poh 2 malam cawok ié bak ié keu lakoe. Teuka lakoe, "Ya Allah, peurumoh lôn poh 2 malam beu ié keu lôn." Peue kheun lakoe? "Ho, takkan kubiarkan orang lain menjamahmu." Poh 2 malam. Nyang keuneuk peugah nan teupeu, nyan dub nan meunyoe hana sifeuet tawadhu, ancô rumoh tangga. Ka tapeugah rumoh tangga, umi tapeugah nyoe bacut. Mi, apapun hebat ibadahmu, Mi, sumbayang duha hana neukeubah, tahajud tan tinggai, tapi hidupmu tanpa ridha suamimu, syurga bukan milikmu. Meunyoe meunan mak, syurga geutanyoe bak keuridhaan, yakin neuh. Lôn ngabon na seumeubeuet taklim di gampông. Geuseuôt lé ureueng inong lôn peugah meunan, "Teungku, lôn bantah bacut." Jeuet peue na. Neupeugah tanyoe syurga kamoe bak lakoe nyoe. Mat ék mungken syurga bak lakoe, lakoe meuhi nuraka. Lôn peugah ilôn meuhi teugleng lôn bacut meunan kan. Lôn dai buta ju lé, boh bèk lé. Soe brat meuhi nuraka lakoe droeneuh ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Nyan kon lé meuhi nuraka, si ngon nuraka. Tapi Asiah mampu mencari ridha bangunnya. Maka umi, mita ridha lakoe, na deungoe umi? Mi. peugah saboh ceurita, deungoe. Ya, iya dah. Bismillah. Bak saboh uroe Fatimah tanyong bak ayah, "Ya Rasulullah, na lôn putri lôn, soe ayah ureueng inong nyang phon tamong syeuruga lheueh geutamong Ummul Mukminin? Watèe ka abéh tamong peurumoh-peurumoh Nabi, soe phon ureueng inong nyang tamong syeuruga?" Geuseuôt lé Nabi, "Na sidroe ureueng inong tinggai bak binéh kota Madinah nyang beunama Muti'ah." Soe nan? Fatimah penasaran terhadap sosok siapa itu Muti'ah. Neulawa u rumoh lakèe idin bak Ali, "Ali, suamiku, ada apa istriku?" Neubi idin keu lôn, lôn jak bak Muti'ah. Göt, ba Saidina Hasan keu mahram geuh, balah aneuk agam Hasan keu mahram. Trok keudeh, tok-tok pintoe. Geutanyong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Soe luwa? "Lôn Fatimah, putri Rasulullah." Neuplueng Muti'ah bagah-bagah neuk buka pintoe. Paih neukalon bak jaroe Fatimah, na sosok aneuk miet agam geutôp pintoe, geuruthum geutôp pintoe balek. Geukheun lé Fatimah, "Muti'ah, pakon tatôp pintoe, han tabi tamong lôn?" "Fatimah, lôn lakèe meu'ah. Hana idin bak suami lôn peutamong ureueng agam nyang kon mahram u rumoh lôn." Geuseuôt lé Fatimah, "Hai Muti'ah, aneuk lôn dak agam mantong ubit." Seuôt Muti'ah, "Adak ubit nyan aneuk agam kon mahram lôn." Umi, kira-kira ôt nan ceurita na beda ngon tanyoe, Mi? Kok brat beda neu mak. Muti'ah, aneuk miet agam gob han jeuet tamong u rumoh. Itanyoe yah-yah aneuk miet gob ipiôh u rumoh. Maka geuwoe u rumoh geulakèe idin, lé geulakèe idin, lé keumbali lé Muti'ah. Singkat cerita, ka na idin lah. Tamong Fatimah duek nongkrong-nongkrong deungon Muti'ah. Kira-kira hana trép geuduek, kacok uroe geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, taduek aju ilèe." "Peue na?" "Lôn jak magun, linto lôn karab geuwoe." Beudôh jak magun. Lheueh geumagun-magun, geuhidang icong meja cukôp lagak. Lheueh geuhidang icong meja, geubeudôh Muti'ah geujak manoe. Geumanoe, geusolek droe, geuhias droe, geubeureutéh lagak. Kok bit lagak. Hana sangkeng lagak that, hana lôn tu'oh peugah kiban lagak, seubab ilôn pih hana lôn kalon. Oi lagak that. Lheueh lagak hi geuhnyan geubeudôh geuduek keumbali deungon Fati. Teungoh duek-duek ngon Fatimah ka trok geuwoe linto, geuplueng bagah-bagah gak buka pintoe rot, gak mita pahala bak lakoe. Geucok jaroe, geucom. Lheueh geucom jaroe lakoe, geugandeng tangan suami. Gandeng manoe. Lheueh geugandeng, geupeutamong lakoe lam sampoe geuseumanoe lakoe. Geuseumanoe, geuboh sabon, geuboh sampo, lheueh nyan geulap, geupeusok bajèe, geuboh meunan lah kira-kira. Sehingga geupeuduek lakoe bak meja makan. Geuboh bu lam pingan, kaseb nyoe cok bang lôn boh bu. Geucok kuah geuboh, geucok eungkôt geuboh, geucok gulèe geuboh, geucok irah jaroe, geurah jaroe lakoe. Teungoh lakoe pajoh bu, i sampéng lakoe geuduek geupeungon lakoe pajoh bu. Padahai Fatimah bak ruang tamu, han geupeungon. Khadam lakoe wajéb geuduek i sampéng lakoe. Lheueh pajoh bu, geutamong lam kama geucok sikrek kayèe geukheun, "Wahai suamiku tercinta. Ôt noe lôn ék lôn peulagak droe lôn keu droeneuh uroe nyoe. Ôt noe ék lôn magun keu droeneuh uroe nyoe. Andai kata hana ridha neuh ngon kayèe nyoe neupoh lôn." Bèk lé seutup lé. Nyoe pura-pura tanyoe ka lheueh meukawen. Ha. Meurumpok peurumoh teuh lagèe model sosok Muti'ah. Jak cok bak babah rot teuh iseumanoe, teuh iseugot ôk, iboh bu, lheueh khadam ngon sempurna cukôp lagak hi ikat, tiba-tiba icok kayèe iyue poh droe, tatem poh. Han kan? Ha, meunyoe lagèe nyan han tatem, meunyoe lagèe-lagèe model nyan nah. Ada hana iya pih ada hamba. Ha, maka putra kejadian, peue geukheun lé Fatimah, wajar ayah geupeugah Muti'ah penghuni luar biasa geukhadam kepada nyang keujeuet lôn tanyong bak ureueng inong gampông nyoe, na pengen tamong syeuruga, Umi? Mak, adak han ék mak, lhèe macam payah mak peubuet. Nyang keusimpulan nyang lôn cok, Umi. Yang pertama, tugas ureueng inong, percantiklah dirimu secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Kiban cara lakoe tanyoe taieu inong gob beutingat keu inong droe nyoe, kon taieu inong gob, teutôp yue inong droe hana deuh lé. Kamoe nyoe ureueng hék mak, droe beulagak i rumoh. Percantiklah dirimu. Kamoe meuwoe sawét, meuwoe lampôh, meuwoe kantô, tameu-eu peurumoh puléh hék mu. Nyoe tameuwoe bak hék, tameu-eu droe hék-hék laén droe. Beulagak hi bacut. Hana patéh ci praktek singoh uroe. Meunyo hana lagak hi teugua lakoe geujinguk u rumoh nyoe. Ya teuh suami, ya Allah, soe bak trah rumoh lôn. Teuingat lakoe, pah hana kupula bak sawét, na peue jeuet na hi bak sawét inan. Oh, kumang lagèe sareumi maté kompor. Bèk meunan. Cit lagak droe teungoh kira-kira lakoe meuseu Pak Camat suami geuwoe Pak Camat poh 5 seupôt. Peurumoh cukôp tari, ya Allah Rabbi, boh budak, boh lieb hana lieb, bungong limeng neupleuk. Ha, geuwoe linto com jaroe. Ah, com. Pasti geutanyong sabab beureukan hantom. Ai, lagak dak hi ho rencana? Hana ayah, man tumben lagak. Lôn preh woe ayah. Nyang geukheun lakoe, geukheun lakoe. Nyang butoh ka peugah. Ibeudôh seumangat kamoe agam lagèe kuku Bima pakai beutik ijo. Seumangat. Beuka bèk panyang kainan bukan ini. Nyang keudua, tugaih ureueng inong beucarông magun, beucarông masak. Nyang keujeuet lôn cukôp galak meunyoe santriwati bak dayah hana manja ngon cok rantang beucarông magun. Inoe cok rantang peue magun keudroe? Best deh. Nyoe jak beuet i dayah 6 thon, woe rumoh boh manok mata sapi, teumasak mata kerbau. Ureueng inong nyoe beucarông magun kamoe suami nyoe sigoe-goe mak na pernah mak hana beulanja mak. Bel anak bloe eungkôt kuah 5 ribèe tangan bloe mak. Maka teuh woe kamoe ho teuh mak ina lôn ayah. Paki lé uroe nyoe hana sapeue na seuôt beugöt ayah. Ilôn adak hana ayah puwoe sapeue kok seunang lôn. Pakon nyang penting ayah ka trok lôn woe. Epak sampéng meuguwoe talé. Man cok uroe hana kuah, ayah teunang mamak udah masak. Peue kuah, peue kuah, pucok keurundong pageue teupeuleumah. Geukheun lakoe man han sakét pruet teuh ayah, ayah, kaméng bak-bak ipajoh hana kon sakét. Nyang keulhèe, nyang keulhèe saboh treuk. Buka. Nyang keulhèe saboh treuk tugaih ureueng inong beumanja ngon beumanja. Tapi alhamdulillah meureuek geupeugah lé ureueng nyoe meunoe, Teungku Abdullah na geupeugah bak lôn meunoe nyoe ureueng gampông nyoe Teungku alhamdulillah ureueng inong gampông nyoe mandum manja ngon lakoe geupeugah. Buleuen phôn meukawen kon nyoe. Nyang meunyoe buleuen phôn meukawen pajoh bu lam kama hidang pakai prasmanan. Hana iwoe linto telepon, "Assalamualaikum bang." "Waalaikumsalam." "Iya bang pan." "Abang woe ju jeuet." "Oh jeuet nyoe bu ka lheueh adék hidang abang preh abang woe meunyoe hana abang woe adék hana pajoh bu." Nyan meunyoe ban-ban meukawen kan tatem preh. Ah, meunyoe man meuretak-retak icong balée jih soe keuneuk preh. Nyan na soe keuneuk preh lé ya. Bukai lé. Geutôi icong balée gambo ke uyum. Lakée meu'ah bu. Ya, berarti bèk meunan adat tuha beumanja ngon lakoe. Nyoe hana meunyoe ban meukawen, pajoh bu eungkôt muloh teupanggang, ya Allah. Abang, beuleuheun bang muloh le tuleueng. Nyan meunyoe abang pajoh teuh abang huek. Nyan meunyoe ban meukawen, na aneuk meudua boh beuleuheun huek keumah nyoe. Ah, kai lé beumanja ngon ya, nyan teudeungoe meunan lé ureueng agam, kok teunang até ureueng agam. Nyang geuwoe rumoh geudumpang jih keuieng tu. Na ka deungoe bunoe deh. Man teuh kupeugah beureukan salah. Ayah, deungoe keunoe. Bèk neupiké bandon nyoe jeuet keu lakoe, peugah peurumoh lagèe babu rumoh jih. Istrimu bukan babumu, istrimu bukan pembantumu. Nyoe hai, dak ureueng inong hai abu, itanyoe lheueh nikah wajéb dua boh nafkah. Nafkah zahir, nafkah batin. Nafkah lahé, puwoe eungkôt, capli, sira, bawang, saka, kosmetik, segala macam pakaian peurumoh. Nyan puwoe lé lakoe. Peurumoh teurimong bèrèh, ikheun lé peurumoh, "Ayah tan capli." "Hah, capli." "Ayah tan sira." "Nyoe pat sira." "Ayah tan saka." "Nyoe pat saka." "Ayah gah ka abéh." "Nyoe pat gah." Nyan peugah. Uroe nyoe lôn kalon ureueng mak. Kadang-kadang ureueng nyoe hamil ka 7 buleuen mantong ka antri-antri tabong gah. Kita uji, oh, sang-sang dua boh tabong sajan keuh. Na lakoe telepon lé peurumoh, "Ayah pat neuh?" "Bak keudè neuwoe siat jih ayah." "Keupeue?" "Ié galon ka abéh." Peue geuseuôt lé ayah nyan, "Ié kah trok bak galon gob cok." Ureueng inong jiseuôt. Na geuseuôt lakoe lagèe nyan peue hana? Pajan lakoe keu kah? Nyang keujeuet ho malam nyoe ureueng agam, tanggong jaweueb. untuk rumah tangga kerja sama walau tidak sama kerja. Perhatikan terhadap istrimu. Bék neupeujra peurumoh bék. Ayah, dua droe ureueng inong neupeuseunang até ayah, pintoe rezeki terbuka lebar. Nyang peurtama neupeuseunang até mak droeneuh, ureueng peulahé droeneuh. Nyang keudua neupeuseunang até peurumoh droeneuh, ureueng peulahé aneuk droeneuh. Insya Allah pintoe rezeki Allah buka keu droeneuh. Yakin. Tapi meunyo até peurumoh sakét, Teungku, ngon sikap droeneuh, ngon tingkah laku droeneuh, menyebabkan efek sampingnya, rezeki droeneuh kuncop ujong ubit. Nyang keujeuet nyang dimuliakan Allah, mari sama-sama. Ayah, bék kreueh-kreueh rumoh ayah. Dubna bingkeng droen brat bingkeng Saidina Umar. Saidina Umar sahabat nyang paleng gagah beuhe that-that. Tapeugah beuhe Saidina Ali brat bingkeng Saidina Umar lom. Meuseu andai kata nyoe, andai kata tasurah teugeudi. Nyoe uroe nyoe na saboh kidai gampông tanyoe meu'en judi. Meunyoe geujak Saidina Ali geuphok meja judi geuwoe awai. Tapi meunyoe geujak Saidina Umar, meja judi geuphok, ureueng geupoh kidai geutot. Dub nan bingkeng Saidina Umar. Tapi ngon peurumoh Saidina Umar kon leumbut. Nyoe deungoe ceurita saboh. Bak saboh uroe trok jamé bak rumoh Saidina Umar. Meunyoe basa nyoe, "Assalamualaikum ya Umar." Hana geutanyoe. Rupanya pintoe rumoh Umar reunggang bacut. Saidina Umar teungoh ikheun barang kapeue lé peurumoh. Peue-peue nyang teubiet rukung geurupang geutung geutang geutung pang pung cong Saidina Umar. Saidina Umar geuseungab lagèe pleueng. Kheun jamé nyan, "Ya Allah, dum sidroe Amirul Mukminin taikheun lé peurumoh hana geuseuôt, meunyoe meunan lôn juga bèk lôn seuôt." Geubeudôh jamé geuwoe. Di saat geubuta geubalek geuwoe, rab geuteubiet Saidina Umar. Jamé keunoe lé. Pakon tawoe ju? Sebenarnya ya Umar, lôn neuk jak keunoe, lôn neuk curhat tentang akhlak peurumoh lôn bak droeneuh. Geuseuôt lé Saidina Umar, "Silahkan tacurhat, lôn deungoe." Iseuôt lé jih, "Hana jadeh lé." Pakon meunan, lôn kalon peurumoh droeneuh leubeh parah bak peurumoh lôn. Geuseuôt lé Saidina Umar, "Oh, deungoe lôn peugah. Pakon lôn bunoe kan taikheun lé peurumoh lôn keu lôn hana lôn seuôt meusikrek. Lôn jaweueb, nyang peurumoh lôn kheun keu lôn tak seubeurapa tabandeng buet lôn nyang ipeubuet lé peurumoh lôn. Ijaga aneuk lôn, ipeususu aneuk lôn, iseumanoe aneuk lôn, irah bajèe lôn, itagun buku lôn, igosok bajèe lôn, nyan buet lôn, tapi ipeubuet lé peurumoh lôn. Nyoe nyang lôn peugah bunoe kon bak droeneuh ayah. Beuneumaklum neubeudôh éh beungoh bu ka masak. Hana wajéb peurumoh tagun bu, hana tagun pih jeuet, hana dicai. Bèk neupike banjir, oh, tagun bu, geumasak, rab bajèe. Mandum nan göt akai peurumoh, item rah bajèe lakoe, item tagun bu lakoe. Demi keupeue? Nak seunang lakoe keu gobnyan, nak meurumpok ridha lakoe gobnyan. Man sigoe-goe teuh hana geumagun, neumaklum. Nyoe si beungoh tamasak bu kaneuk-kaneuk kompor-kompor iho cong gunong likot moh ipo. Bèklah, tak eloklah macam tu. Bukan lé deungoe mantong. Wa baksat han terwujud sakinah mawaddah warahmah tanpa pondasi agama. Ho, wa baksat. Beuna ileumèe. Ilmu saling pengerti. Lakoe mengerti peurumoh, peurumoh mengerti lah. Keujeuet beumanja ngon suami. Na deungoe mi? Ka woe lam baksat abang tanyoe bunoe. Ada ka trok bunoe. Yang pertama bunoe sedekah jariah, yang kedua ilmu manfaat, yang keulhèe doa anak yang Umi, hana peue tameulakèe uroe malam beusaleh aneuk teuh. Meunyoe hana bak teumpat saleh, hai tem saleh. Ya Allah, neubi aneuk kamoe beujeuet keu aneuk nyang soleh solehah. Rayeuk bak salah teutap hai tem saleh. Contoh, keuneuk peugöt boh lu, boh manok mentega teupông saka lheueh neukafu, neupasoe lé cetak boh lu. Neupeutamong lam open teumasak geukheun kue boh lu. Jinoe bahan-bahan boh lu neupeutamong lam cetak bhôi. Watèe masak boh lu peubhôi. Pakon jeuet keu bhôi salah cek. Pakon hai tem saleh roh lam cetak sa. Saidina Ali menggambarkan lam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani. Peue neupeugah inan Saidina Ali, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukon kareuna limong boh seubab mandum tanyoe saleh. Limong boh seubab hai tem saleh. Yang pertama, al-qanaah bil jahli. Ai makna qanaah ridha. Peue arti ridha? Menerima ngon lapang dada pribadi kita bodoh tanpa ilmu agama. Nyang keujeuet meunyoe hana lam didikan agama hai tem saleh. Nyang keujeuet lôn mohon bak droeneuh bandum-bandum para thalabah nyang ka na di sinoe. Kab igoe pet mata hakul yakin, beuet beusunggoh-sunggoh. Walau teungoh tabeuet teungku tanyoe hina teungku. Teungoh tabeuet hana meu'oh saoh teungku ija krong lagèe per. Gatai kurab langganan tetap. Meuseu tinggai dayah hana meukurab mustahilun. Nyan teuh malam gru-gru biasa, gru, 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 gru. Tabeudôh éh beungoh tageureutok keureupeng urab rot. Nyang ka jeuet keu walét uroe nyoe, nyang ka jeuet keu abi uroe nyoe, jeuet keu abia uroe nyoe, nyan ureueng meukurab jameun. Beuet beusunggoh-sunggoh, insya Allah udeb akan, meunyoe meunan mak, uroe nyoe hana peunteng aneuk bak dayah. Uroe nyoe hana peunteng aneuk jak jok bak dayah. Kapan kita membutuhkan anak kita di pesantren? Di saat jasad terbaring di alam kubur. Tanyoe mak tawoe bak Allah, roh geucabot lé Allah. Lé malaikat peunyabut nyawa, neupeuduek roh bak teumpat nyang gét meunyoe roh nyan gét, neupeuduek bak teumpat nyang brok meunyoe roh nyan brok. Malam pertama lam kubu, malam kedua dan malam keulhèe. Malam keulhèe lam kubu, roh lakèe idin bak Allah jak saweue jasad. Malam keulhèe lam kubu, mak, lam mata, lam idong, lam babah, lam geupinyueng, lam kubul dubur, iteubiet nanoh ngon darah. Bak watèe nyan seudeh roh tanyoe keu lam jasad. Malam keupeuet mulai kumbong, malam keulimong kala trok teuka ngon limpeuen sigala nyak, malam tujoh beureutoh jasad. Beureutoh tuboh tanyoe mak lagèe tamsé keubeue nyang ka anyet lam krueng meuuroe-uroe. Tacukéh kayèe, puak, beureutoh, ipeupo asoe dalam mupak-pak. Malam 44 lam kubu, kubu jeuet keu laôt darah. Bak sagoe kubu iteubiet tamong apui. Bak watèe nyan roh tanyoe meuhadab Allah, "Ya Allah, jasad lôn lam kubu ka beureutoh, ka anco, ka phak lôn, ya Allah. Kubu lôn, ya Allah, ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Lôn di donya hana lôn jak beuet, ya Allah. Lôn di donya kriet keu agama Droen, ya Allah. Hareuta lôn dum, ya Allah, tapi kikir tan agama. Saboh treuk harapan lôn, ya Allah, neupeuidin keu lôn, lôn woe u rumoh, lôn jak lakèe pahala bak aneuk lôn." Nyang keujeuet ulama peugah malam Jumat roh iwoe uru, khilaf pendapat. Na nyang peugah roh idong bak kubu droe maséng-maséng teumbus pandang u rumoh, na nyang peugah roh langsong woe u rumoh. Tacok surah nyang ka lumrah di jameun geutanyoe, roh iwoe u rumoh malam, pajan lheueh azan maghrib. Nyan roh droeneuh mak, roh droeneuh ayah. Neuwoe u rumoh lheueh azan maghrib malam Jumat, neudong ikeue rumoh, peue neukheun? Aneuk. Takalon neuk mak ngon ayah nyang pat di luwa neuk. Takalon kubu mak ngon ayah neuk. Lam kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk, jasad mak ka beureutoh, jasad mak ulat pajoh, jasad mak uleue pajoh neuk. Mak hana meuharab rumoh mewah gata neuk, hana mak peureulèe pangkat jabatan gata neuk. Nyang mak peureulèe uroe nyoe neuk takirém sikrek keulampong bèk buhuek mak lam laôt dosa. Alhamdulillah. Aneuk na tinggai bak dayah inoe bak Bôn. Aneuk tanyoe na tajak jok u Cot Trueng, aneuk tanyoe Tanoh Mirah, i Blang Blahdeh. Tanyoe lupa tawoe bak Allah, tawoe malam Jumat u rumoh, kareuna aneuk na lam neubeuet, aneuk muphom agama. Malam Jumat takalon ngon peurumoh jih. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Lheueh baca Yasin di Samadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ujong teuh afdal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai lheueh mandum ileueng jaroe, ya Allah, neupeujeuet pahala Yasin, Samadiyah, tahlil lôn, ya Allah, keu seunuboh roh tuboh mak lôn, yah lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureueng syik lôn keubon syeuruga, bèk neupeujeuet lubang neuraka, ya Allah. Neupeupeungeuh trang bagaikan bulan purnama, ya Allah. Mak, ayah, roh droeneuh ikeue rumoh, neudeungoe aneuk meunan meudoa keu droen, seunang tidak? Seunang tidak? Tapi seubalik demikian, aneuk nyang takeubah uroe nyoe bèk laan dibaca Yasin, bèk laan Samadiyah, bèk laan tahlil. Seumayang Maghrib han item, seudeh. Seudeh. Tawoe u rumoh aneuk ka dibaca Yasin, mi seumayang han item, peue takheun? Aneuk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Begitu rayeuk gata aneuk mak duek i rumoh neuk, mak jak teu upah keureuja, pat mungken neuk mak mita péng keu jajan gata neuk. Begitu gata tumboh keuneuk dewasa, mak jak intat gata fakultas neuk, nak na sarjana kah neuk. Mak peugöt rumoh mangat taduek neuk, tinggai seumayang mak, tinggai puasa mak ngon ayah, bak pike mita péng keu kah uroe malam neuk. Neuk, hana kupeureulée rumoh mewah kah neuk, hana mak peureulée jabatan kah neuk, hana mak peureulée sarjana kah neuk. Nyang mak peureulée uroe nyoe takirém sikrek doa keu mak neuk, mak buhuk lam laôt dosa. Bak watée nyan baru sadar, "Ya Allah, pakon aneuk lôn jeuet keu tutu keu lôn tamong neuraka droen, ya Allah, pakon kon aneuk lôn tutu tamong syeuruga droen, ya Allah." Bak watée nyan baru meunyeusal, pakon aneuk lôn hana lam didikan agama. Mak jak jok beuet aneuk na deungoe mi. Beubeulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Beubeulala eungkot beucut, sikula beuna akhirat tatun. Jak sikula bék ipeungeut lé gob, jak beuet bék peungeut apai. Jak sikula bék ipeungeut, jak beuet bék peungeut. Meunyoe tajak sikula tok-tok, tanyoe hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, tapi gadôh peungeut-peungeut. Meunyoe jak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han ipeungeut lé gob. Meutanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe kinong peungeut bak gob. Ka jeuet beuet peunteng, sikula peunteng, tapi beuet leubeh, bék peugah-peugah awak jak beuet hana masa de. Takaffalallah birizqi li talibil ilmi, Allah tanggong rezeki bari si taleb ileumèe. Bék ya keudeuk Teungku, ci Teungku kalon cong lôn dah. Lôn Teungku meutuwah lôn jak beuet tamatan S2. Alhamdulillah Pak Camat lôn S2 Pak Camat. SD SMP. Tamat SMP lôn jak beuet i Bireuen Darul Istiqamah Abu Kasim TB, Allah yarham, Allah maghfir lahu. Watée lôn tamat SMP geukheun lé wakil kepala sikula SMP, syukur jak bak SMA bak man. Bu, lôn jak beuet na sikula hana, lam mata lôn geutunyok. Hai. Pakon meunan pikeran ku? Ka peutamat SMA ilée, peulaén teungoh na ijazah, hana lôn patéh lôn woe-woe. Lheueh lôn woe gampông geukheun rumoh geukheun lé kak lôn, kak lôn ngon bang lôn, lôn lhée sagai kak abang lôn. Syukur peutamat SMA, lheueh SMA baru jak beuet. Pakon? Dak na ijazah SMA, kadang lheueh ka beuet lheueh ka meukawen, hana pat keureuja. Na ijazah SMA, jeuet ka tiek keureuja, pat galak han deuk aneuk gob. Lôn peubulat pikeran lôn. Berarti muphom gobnyan meunyoe tan ijazah deuk. Uroe nyoe di Aceh nyang gét deuk nyang le ijazah. Tapi keu hana deuk ka lé meutamah deuk aju-aju. Tapi meunyoe hana ileumèe agama, meunyoe na beuet insya Allah 1000 rupiah péng gob gét ijaga. Tapi meunyoe hana beuet, sikula, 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 beuet hana, insya Allah ipraktek. S1 seukut, S2 sawit, S3 sampoh, seukut, sawit, sampoh, abéh pajoh péng nanggroe. Gob gakon. Peue seungab. Tapi kait meunyoe hana beuet. Lôn hana benci keu sikula, jak sikula nak carông aneuk bansa. Deungon na sikula na doktor, na sikula na profesor. Hai Aceh, karena aneuk Aceh jak sikula panyang. Hai ngu. Tapi lucu kan nyan, awak Aceh sikula mucok u, Aceh gob mat. Bukan. Kong dua ureueng syik lôn nyang berbahagia, peuleh sikula nak carông aneuk bansa. Nak soe jeuet peugöt kapai. Ya, nangko. Tapi na ureueng peugöt kapai hana geujak sikula na udeh. I Mudi Mesra, alumni Mudi, uroe nyoe tinggai di Puni. Beliau jeuet peugöt pesawat. Malah lam Mulud Bursa ka isurvei lé tim awak bandara. Beujeuet pesawat kaji, kaji po pesawat nyang dibuet. Keupeugöt keudroe. Nyan dub na geubri ileumèe lé Allah. Nyang keujeuet ilmu na lam Al-Quran. Para hadirin jamaah dimuliakan Allah. Nyang lôn neupeugah bak para talabah sekalian, Teungku Syukurullah terlahir bak keluarga miskin. Yah lôn ureueng Meulaôt, teungoh lôn beuet phét that-that dayah Teungku, phét Teungku, phét that. Glah sa, glah dua, glah lhèe, normal kirém péng lé ayah si Jumat, si Jumat, si Jumat. Ujong-ujong glah lhèe ayah lôn han jeuet geujak u laôt lé, ekonomi lôn terhambat, utang bak koperasi tadeungoe. Lôn malèe, lôn telepon mak ngon ayah, "Mak, ayah lôn meunyoe nyoe mudah, lôn beuet lé badan peujuek ju-ju ku. 50 kilo." Lheueh doyok lôn ju. Peujuek. Pijuek nggo, pijuek that. Nyang na ék 55 sigoe-goe lam musém mulod, kadang meudike-meudike. Lôn telepon mak ngon ayah, "Ayah, mak, lôn han lôn beuet lé, lôn woe gampông deh." Deuk lôn dah geuseuôt lé ayah lôn kèk, soe lakèe jak beuet jameun. Hai droe lôn, peutheun. Hana sapeue na, na peutheun ju. Hai lôn theun lé, meunyo hai ka theun lé, kawoe gampông jeuet bèk kawoe rumoh lôn. Ka mita ma laén, ka mita ayah laén. Ayah lôn gasa ureueng laôt. Ureueng binéh pasi. Kon klo pri, klo klakson barang. Lôn peutheun lôn deungoe aba ayah lôn, akhé ujong ék glah Muharram, lôn glah peuet, maka ék lam musala meurunoe dike ramé-ramé untuk persiapan maulid. Lôn duek likot that. Geukheun lé gurèe dike, "Kupang wa, peue tahe likot?" Noe jak meulagu saboh lé, dan kamoe jieb ilôn meulagu bacut galak. Man ngon tak inoe ka saboh lagu, meulagu, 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 meulagu. Lôn cok mic lôn meulagu nyoe. Lagu nyoe lôn keuneuk ingat that lôn. Bacut ulôn rawi hadih Nabi ulôn peugah, nibak sihari u blang Nabi neumeulangkah. Meunan lah kira-kira. Lé nyan geukheun lé gurèe, nyan inan duek je bak geseh-geseh likot lé. Até lôn jipakèk si suroe lah. Alhamdulillah, glah peuet lôn beuet jeuet keu cèk dike, karena dayah kamoe Bireuen kon dayah rayeuk. Glah peuet lôn ka jeuet keu cèk dike, jak meudike di uroe. U kota Bireuen peucicap aneuk miet, peucicap ma aneuk miet. Ha, lihat woe rumoh barô, woe keudè barô, meunan lah kira-kira. Ék lôn dike lhèe thôn glah peuet, glah limong, glah nam, ék lôn keubah-keubah péng meudike, lôn bloe Honda keudroe, lôn kheun dikrek. Inilah jawaban. Allah neutanggong rezeki di taleb ileumèe. Kapan Allah geujok? Di saat kita membutuhkan. Meunyoe meunan, hana meuleusét. Rezeki ureueng além lagèe geupinah ôn kayèe, rezeki ureueng jahé lagèe geupinah batèe. Nyoe batèe ubé mèja nyoe, iyup batèe na péng 100 ribèe, na ôn kayèe ubé mèja nyoe, iyup ôn kayèe na péng 100 ribèe. Soe mangat tacok iyup ôn kayèe ngon iyup batèe? Lôn boh cuntoh, nyoe khusus keu lam ruangan dayah, bèk neuba haba nyoe luwa dayah. Kamoe nyoe keu seumangat keu santri-santri. Syedara tanyoe, keuluwarga tanyoe, geubeuet pas-pasan keudroe bukan teugolong lam orang além, geukeureuja di beungoh bèe seupôt. Peukeuh geulawok seumén, geutumpah seumula, geujak keumukoe padé, peurumpok péng siuroe 150. Gurèe tanyoe geubri ileumèe lé Allah, geujak meulasah nyoe, geujak meulasah, geuseumeubeuet sijeuem-jeuem sapat. Saban si hasil ngon geujok keu ureueng jih. Nyoe keuh maksud lagèe geupinah ôn kayèe. Mudah geubri rezeki lé Allah. Memang teungoh tabeuet Teungku ina. Alhamdulillah Teungku. 2011 akhé tamong 2012, meuturilah lôn ngon Abi Faisal Hadi, lôn puwoe beuliau dakwah keudéh u gampông lôn, lé gisa idéh lôn kheun Abi, lôn hawa jeuet keu peundakwah lagèe droeneuh Abi. Geuba-ba lôn lé beuliau dari 2011 sampai 2015, lheueh nyan geupeuidhin lé beuliau, teumasuk lôn gantoe gobnyan phon dakwah di Pulo Aceh, karena beuliau sakét, lheueh nyan keuh alhamdulillah birridha gurèe, lôn tuan ituri masa boh nyan di Aceh lôn jak keunoe keudéh. Bukan hebatnya Teungku Syukur, bukan, tapi diberkati doa gurèe. Lôn rasa uroe nyoe. Lôn rasa uroe nyoe ridha seorang guru cukup luar biasa. Lôn bukan orang hebat. Bak reuteuek, hayeue boh reuteuek meutung-tung kon hayeue boh reuteuek, hayeue tawoe. Boh leupieng anyat lam krueng timu kon hayeue boh leupieng, tapi ipeutimu lé ie maka jih timu. Nyoe keuh tanyoe hebat kita berkat guru kita. Alhamdulillah. Tak pernah terbayangkan. Lôn ureueng gasien ék moto tak terbayangkan. Tapi alhamdulillah, berkat tatem beuet, jeuet tajak pidato, na geubi mulia bacut, jeuet tapeugah haba na mental di angén. Keumalém sitan. Dan jak jok kitab dia baca, kak woe, meunoe kak woe judong. Anjir. Kemudian, tapi alhamdulillah ngon tatem jak beuet. Maka amanah lôn saboh keu talabah malam nyoe. Man aradal berkat fa alaihil khidmat. Di barangkasoe pengen hidup berkat, khidmat khadam guru-gurumu, insya Allah engkau akan muli. Nabi mengatakan, "Abuka salasatun." Ureueng syik tanyoe na lhèe. Yang pertama, abukalladzi waladaka. Ureueng syik gata yang pertama nyang peulahé gata. Yang kedua, walladzi zawwajaka ibnatahu. Yang kedua, ureueng syik gata nyang peukawen aneuk keu gata, mak tuan yah tu. Nyang keulhèe, walladzi allamaka fahuwa afdaluhum. Nyang keulhèe, ureueng syik na keuh nyang bi ileumèe keu gata, dia leubeh afdal. Nyang peurtama, ureueng syik tanyoe, mak tanyoe, yah tanyoe, nyan ureueng syik tanyoe. Peumulia ureueng syik gata, udeb gata akan mulia. Nyoe malam nyoe haba peuingat keu pribadi lôn dan mandum. Salah saboh penyebab tersempitnya pintu rezeki, ci coba renungkan. Jareueng tawoe u rumoh tajak buka paleuet mak teuh. Nyoe pengen rezeki mudah, beureukat, ibleuet mata uroe beungoh ngon ridha ureuëng syik, ilôp mata uroe seupôt ngon ridha ureuëng syik. Mak toe sinoe, jak saweue beungoh siat, seupôt siat. Jiôh, cok HP telepon beungoh sigoe, seupôt sigoe. Insya Allah, teunang até ureuëng syik, teubuka pintoe reuseu. Nyoe bék beu-o-beu-o, nyoe mina woe gampông. Duek ngon mak, ucap teurimong gaséh bak mak siat. Itanyoe meunyoe keu gob, taucap teurimong gaséh meulungkop-lungkop. Nyoe teubiet dayah, geupeuék honda lé ureuëng gampông siat. Eh, ho geuba keudeh bak simpang Blang Karieng treun. Peue kheun, "Pak Wa, makasih that, Pak Wa, beuh. Makasih that-that, Pak Wa." Hana jiôh geuba 2 kilo sagai. Terima kasih meulungkop-lungkop. Abéh 3 kali 5 menit ka trok. Terima kasih, makasih, makasih, makasih. 9 buleuen geuba lé mak lam rahim mak. 2 thon lam tingkue mak. Na pernah taucap terima kasih bak mak? Mak, terima kasih that mak, 9 buleuen lôn mak lam kantong rahim droeneuh mak. Menyebabkan susah droeneuh mak, teungeut hana geutimang mak, apoh apa ngon lôn mak. Lheueh lahé lôn tingkue lôn neuba lôn meusaboh nyan mak, terima kasih that-that mak, terima kasih that-that mak. Na pernah deungoe? Tidak. Ibayeue glah ié lé gob bak koperasi. Bah lôn bayeue, makasih Teungku ka bayeue ié lôn. Na pernah taucap terima kasih bak mak teuh? 2 thon tacok susu bak mak teuh. Tak geulakée bayeue meusaboh teugok pun. Cuba bayangkan kaum dua. Nyang keujeuet ureuëng syik lôn, gurée-gurée lôn, adoe-adoe lôn. Sehebat apapun dirimu, carilah keridhaan orang tuamu. Mulia that mak tanyoe kaum dua. Manusia paling keramat di dunia, mak, walaupun dia tak pernah mondok di pesantren, walaupun dia tak pernah mengaji, walaupun dia bukan orang saleh, tapi mak tanyoe ureuëng keramat. Lôn peugah cerita, bék Maleng Kundang jiôh that-that. Ata baroesa mantong peuet thon likot di Subulussalam. Saboh moto Innova Reborn, itu travel dari Nagan Raya Medan PP, ipuwoe ureuëng nam droe. Rhot moto lam Ceureuloeng di Subulussalam. Nam limong droe ureuëng ka iteumeung, sidroe teuk ka iteumeung, aneuëk dara barô lheueh kuliah awak Nagan Raya. Itrön tim SAR dan kepolisian imita kamoe uroe-uroe hana meurumpok. Beudôh mak dari Nagan Raya jak keunan bak Ceureuloeng nyan binéh krueng nyan. Geuduek sidroe mak binéh ié, jaroe geupéh-péh bak ié. Aneuëk, 9 buleuen neuk gata mak kandong, beudôh neuk, beudôh. Mak hana ridha gata éh inoe neuk, beudôh neuk, tawoe sapat ngon mak. Beudôh neuk, beudôh neuk, beudôh. 40 minét geuulang, beudôh neuk, beudôh neuk. Intang nyan bunoe kon diseutôt lé tim SAR, han direubok takdir Allah lewat keramatnya ibu, timu jeunazah nyan. Hebat itu mama. Maka lôn mohon Teungku meutuwah, bék neudeuet-deuet mak. Leubeh-leubeh Teungku watée mak tanyoe ka tuha Teungku. Mak tanyoe maken tuha muwoe manyak Teungku, muwoe manyak cemburu, hawa beutaba-ba, hawa beuna sajan sabé, neumaklum Teungku. Mak tanyoe watée tuha woe manyak lagée akai jameun. Nyoe neusaba Teungku meutuwah. Dan droeneuh ureuëng inong nyang jeuet keu peurumoh kamoe, beusiap neutueng mak kamoe. Na deungoe? Hoi, na deungoe? Nyang keudua, tho ureuëng chik tanyoe nyang geupeukawen aneuëk geutanyoe, nyan mak tuan, yah tu, ucap teurimong gaséh bak mak tuan, yah tuan. 22 thon geujaga aneuëk geuh, 22 thon geupeudidik aneuëk geuh, geupeusikula aneuëk geuh, geuintat aneuëk bak dayah meuploh thon. Teutrok bak 22 thon bulat ban saboh geujok geutanyoe. Teurimong gaséh. Mak, makaseh that mak neupeusikula si kakak jameun. 23 thon neujaga jih, neurawat jih jameun. Tapi ureuëng neujok keu lôn, teurimong gaséh that mak tuan. Ucap teurimong gaséh. Nyang terakhir saboh teuk, guru kita nyang leubeh afdal daripada mak droe, leubeh afdal daripada mak tuan. Soe derajat gurée leubeh hebat bak mak ngon yah. Leubeh mulia bak mak ngon yah. Pakon? Mak ngon ayah cuma geupeuturi apui donya, tapi gurée geupeuturi apui akhi. Lôn, ék beuet di Bireuen geuceurita lé aneuëk Abu Qasim TV. Bahwa na sidroe murit geupeubeuet lé sidroe gurée dari glah 1 sampai glah 7. Hayeue murit nyan, hebat murit nyan karena geupeurunoe lé gurée cara. Saboh uroe ka lewat glah 7, ka seumeubeuet murit nyan. Maka woe gampông peutimang mak sakét. Lewatlah gurée jih, wali keulaih jih awai. Rot gampông jih. Geukheun bak ureuëng po keudè kupi nyoe, nyang gampông Teungku Pulan nyang beuet buleuen nyoe. Neujak eu siat gobnyan, neupeugah lôn gurée gobnyan watée dayah. Beudôh po keudè kupi, jak seutôt Teungku, mak gurée droe di po keudè lôn. Geupeugah neujak Banda Aceh, man geupiôh siat bak droe inoe. Neupeugah bak gurée lôn, hanjeuet lôn teubiet. Mak lôn teungoh sakét stroke, beutôi sakét, hanjeuet kubah meusiat. Geupeugah bak gurèe, "Hana geuteubiet murit droe, tinggai geupeutimang mak sakét." Oh, ka göt lah. Beudôh gurèe beurangkat laju. Berlalu waktu, mak meuninggai, teumiyueb mak khauri, gisa teungku nyan u dayah lom. Teumeubeuet lom lagèe biasa. Nyang beureukan teulemparkan pertanyaan lé murid, beliau menjawab dengan kaedah hebat beliau. Tapi bak watèe lheueh keujadian nyan, itanyong lé murid, tunyok jaroe, "Kapreh that lôn jak umoe lôn jak tôh-iek, tapi hana ék lé cuma lé." Hana meupeue bri jawaban, pakon? Peuweueh até gurèe. Nyoe Teungku meutuah. Ôt na khadam keu gurèe, kon cuma icong balèe gurèe meutuah. Kon. Banyak orang sekarang yang malem, banyak yang pandai baca kitab, banyak yang bisa hafal bait, hafal hadis, tapi sedikit yang berkah ilmunya. Kenapa? Kurang khadam kepada gurunya. Ban ka carông bacut, ka sabe mok ngon arèe. Ban ka bak beutran duek bak kantin meupok-pok teuôt ngon gurèe, ôt na adab. Nyoe lakèe meu'ah teungku, nyoe kon dayah nyoe lôn peugah. Dayah laén. Nyoe insya Allah nyoe hana, hana. Kesempatan kita beribadah di pesantren. Jamaah kon keu aneuk yub 7 thon tok. Sama-sama kita berjamaah. Kita para guru-guru jangan mampu mengajar doang, tapi harus mampu mendidik anak-anak kita. Diri kita menjadi contoh bagi murid-murid kita. Cuba contoh dulu. Akhlak tanyoe, sikap tanyoe. Bèk cuma peuék kitab, baca kitab, trok jak treun. Bèk. Berikan rohani, siraman rohani. Siram keu aneuk murid, siram, siram. Kiban cara aneuk murid nyan beumeuleukat ngon tanyoe. Nyoe Teungku meutuah. Harapan lôn sidroe jaroe Teungku meutuah. Ata nyang gurèe-gurèe tanyoe awai ka mulai kurang di dayah. Nyoe lôn mohon, bèk mengandalkan mentang-mentang kita mampu baca kitab, kita hebat, belum tentu. Malem ramé ureueng, beureukat dit ureueng. Maka keberkatannya, man aradal berkat fa alaihil khidmat, khadam kepada gurèe. Nyoe harapan lôn. Kemudian wa ba'sat lamuno Nazar Ghazali. Yang kedua, wala qadra sihah illa ahlus sakami. Pajan meuyum sehat, oh, watèe ka sakét. Pajan meuyum mata peungeuh, pajan geupeunyum, geupeunyum trang, pajan meuyum gaki timang tajak, pajan meuyum kieng mangat taduek. Watèe ka sakét, mata ka kabur, ka mulai sadar, ya Allah. Adak peungeuh mata lagèe beureukan, ya Allah, hawa lôn nak baca Quran. Adak meumangat lôn duek kieng lagèe beureukan, hawa lôn ikot majlis ngon Abon. Pajan hawa nyan, watèe geurinyueng hana deuh lé. Nyoe ka klo lôn, ya Allah, malèe lôn ék beuet. Takot geusurah nyoe meudeungoe jih. Watèe ka klo, hawa beupuléh klo. Oh, watèe hana klo, peuklo-klo lôn. Rata gampông peunguman, malam nyoe na beuet Abi ka trok, Abon ka trok. Ban saboh gampông ka na ideungoe peunguman nyan. Na ijak mandum. Hana, beuti klo. Tapi meunyoe bak bantuan nyang klo hi peungeuh nyan nyang beugi lom. Meuseu bak uman di Pangcik hana glah ngon-ngon bacut. Oh, wan. Wan. Nyang beudôh ureueng klo geujak hai, peue peugah na sah. Ureueng meuninggai kon. Meunyoe meuninggai rajeueng ujong nyoe wan ujong. Deuh deungoe. Ha, keujeuet pajan meuyum sehat, watèe ka sah. Nyang keulhèe, wala qadra syabab illa ahlul harami. Pajan meuyum masa muda, watèe ka umu 60 ka daheuh. Ya Allah. Adak ureueng muda jameun hana lôn peubloe lampôh sawét nyan, ya Allah. Teutuha meunoe jeuet lôn peuet hasé bacut-bacut, pajan teuka tu. Ya Allah, adak ureueng muda jameun na lôn beuet kuta krueng 5 thon, ya Allah. Icet krueng, iblang blah deh, bak dayah Abon. Teutuha lôn meunoe hana meurah-meurah, ya Allah. Ék lôn ibadah keudroe. Pajan meuyum masa muda. Oh, watèe ka tu, nyang keujeuet gata nyang muda-muda nyoe beuhi muda. Aneuk muda beu lagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beu lagèe u groh, ie bècung asoe payah beuh. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Kita pemuda mesti ada di barisan depan. Woe gampông, yue azan, azan. Mampu jadi imam dan imum. Bèk lé jak beuet dari imum jadi beusak. Gampông bui. Dai imum bèk lôn. Kita awak dai imum gampông, peureté aneuk muda masa Soeharto mandum dai imum. Aneuk muda lah. Neu ureueng azan na sahwu di keudeh. 70 ka umu. Tega thok-thok wit dah pikir rhot tawa. Batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe geubang suboh kon jaga nama teungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda yang azan. Anak muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat, mangat, mangat. Awak merdu. Anak muda di depan, tarawih hana teurasa 20 rakaat. Saf lurus rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon raya su amin, imum raya? Mamie imum sum MM? Makmum lagèe nyan aja. Saf lurus rapat. Allahu Akbar. Tarawih, tarawih, aneuk muda deungon itu seumayang ikot. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Watèe ujong, waladdallin. Ilikot, amin. Aneuk muda ikot. Kan bermakna bèk dang imum tuha. Nyan lagèe tarawih kana di dayah iwoe gampông peuleueh keu awaknyan. Atau jak nyoe kah mantong ubeut kabeuet kah babi leueh. As-salatu tarawih rahimakumullah. Aneuk muda. Aci aneuk muda jameun. As-salatu tarawih rahimakumullah. Jok ka dayah. Iwoe awaknyan, ibu ka glah imum, neuk kah dayah imum. Meunan. Lagak gampông, ladôm na gampông bilcu. Bèk rhot-rhot miet keu gob. Dari masa Soeharto nyang kak-kak miet, ka abéh Jokowi mantong kak-kak miet gobnyan. Bèk lah meunan. Peuleueh keu generasi, ya. Pajan meuyum masa muda, oh watèe ka tu. Nyang terakhir saboh treuk, wala qadral ghina illa ahlul faqir. Pajan meuyum kaya, oh watèe ka ga, maka kheun Rhoma Irama beudra. Kalau sudah tiada, baru terasa. Watèe ka hana lé, baru meuyum. Meunyoe meunan, keusimpulan. Apa 12? Hadiah lôn bagi. Hai lé. Aneuk that-that na. Keusimpulan lam rangka peringati Muharram, berhijrah. Hijrah tanyoe uroe nyoe, nyang peurtama hijrah i'tiqadiyah, nyang keudua hijrah akhlak, peugöt akhlak, peugöt akai nyang leubeh jroh. Cara nak göt akai beuudép lam didikan agama, beuna lam neubeuet, karena teumasuk tapuwoe u akhirat seudeukah jariyah, ileumèe manfaat dan doa anak nyang so, bèk lalè deungon keuhidupan dunia, pajan tanyoe sadar 'oh watèe nyawöng jiceubut lé malaikat tarék nyawa. Meunyoe meunan, pajan meuyum donya 'oh watèe ka maté, pajan meuyum seuhat 'oh watèe sakét, pajan meuyum tanyoe masa muda 'oh watèe tuha, pajan meuyum tanyoe kaya 'oh watèe gasien. Cit tacok keusimpulan secara umum, bandum-bandum nyan beuna lam didikan ilmu agama. Meurunoe ileumèe tauhid nak taturi Allah, meurunoe ileumèe fiqah nak sah ibadah, meurunoe ileumèe tasawuf nak bèk gadôh pahala ibadah. Meunyoe meunan jamaah yang dimuliakan Allah, donya sementara, akhirat kekal selama-lamanya. Perbaiki diri menjadi hamba yang lebih baik, karena kita mengharapkan di akhir kehidupan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li